إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. ثم إلى مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا خصوصا مصنف الكتاب الحبيب سيد إبراهيم بن سيد عبد القادر الجيلاني شيخ الخواتم الشيخ محمد بن عبد الكريم السماني العدني، الشيخ محمد أشرف بن عبد الله الفجري، الشيخ شهاب الدين الفجري، الشيخ محمد العبدني، الشيخ جلال الدين السماوي، الشيخ محمد شرف بن عبد الله الفجري، الشيخ محمد زين بن عبد الغني الفجري، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم وأنوارهم وخصوصياتهم وكراماتهم لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini kita sama-sama berkumpul di Masjid Al-Amin dalam rangka kita salat subuh berjamaah, dan juga kita berniat beriktikaf, نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Saja mau beriktikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Dan juga kita duduk untuk memperdengari, menuntut ilmu, menambah-nambah ilmu pengetahuan kita. Alhamdulillah, syukur kita ucapkan kepada Allah bahwa kita hari ini kawa atau bisa lagi menambah ilmu pengetahuan atau diberi Tuhan pertolongan kita untuk menuntut ilmu. Karena menuntut ilmu ini ujiannya, cobaannya itu memang banyak ujiannya. Karena menuntut ilmu ini itu dimarahi banar oleh syaitan dan iblis. Jadinya di berbagai segi cara untuk supaya jangan ada orang nang menuntut ilmu. Kalau orang nang menuntut ilmu itu banyak, yang ngalih menggodanya. Karena ada bentengnya. Nah, sehingga inya berbagai cara supaya orang itu jangan banyak berilmu, supaya jangan alim. Ilmu itu kan, ya, orang nang alim, orang nang tahu. لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Tidak sama orang yang menuntut ilmu, orang nang beilmu, orang nang tahu, lawan nang kada tahu itu beda. Jauh nyaman orang nang beilmu daripada orang nang kada beilmu. Jauh nyaman orang nang tahu daripada nang kada tahu. Kita nang bejalan ja kan, bejalan ke mana? Nyaman nang tahu jalan, jauh-jauh handak belok dah. Lamunnya kada tahu jalan nih, ya ragu-ragu tadi pang. Cerain dulu, bujur jua kah ini. Lalu perjalanan tuh terganggu. Perjalanan menuju Allah itu kada mulus jalannya. Tapi lamunnya orang beilmu, semakin banyak ilmunya, semakin nyaman inya menuju Allah, kepada Allah itu. Semakin banyak ilmunya, semakin banyak pengetahuannya. Semakin banyak dia tahu dengan Allah, semakin banyak tahu apa yang disuruh Allah, maka menjadi kuatlah imannya. Jadi, lamunnya orang kada beilmu, kada banyak imannya, kada kuat imannya. Namunnya orang menuntut ilmu, banyak kuat imannya. baiman. Nah, jadi manguatakan ilmu, manguatakan baamal itu adalah dia itu banyak menuntut ilmu. Nah, di sini ulun membacakan tentang kuatnya iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ujar Nabi, "Jaddidu imanakum." Qalu, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Perbaharuilah iman kamu. Ujar sahabat, "Kaya apa ya Rasulullah untuk memperbaharui iman?" Qala, "Aksiru min qauli la ilaha illallah." Perbanyaklah mengucap la ilaha illallah. Jadi ulama-ulama kita itu memberi amalan, memberi wiridan, imbah sembahyang subuh, imbah sembahyang maghrib, la ilaha illallah, la ilaha illallah, supaya kita ini semakin kuat iman dengan bajikir tadi. قرئ على السيد الحبيب أحمد بن عطاس إن الصحابة أكثر إيمانا. Ujar Sayyidi Habib Ahmad Al-Attas, bahwasanya sahabat-sahabat Nabi itu, dia itu nang lebih banyak imannya, nang lebih kuat imannya itu sahabat. Sehingga Rasulullah memadahi iman Abu Bakar, sahabat Nabi yang pertama Abu Bakar, itu ditimbang lawan iman orang nang ada di seluruh dunia. Niscaya ditimbang iman kita ni, nah, apa ngarannya, dikumpulakan semuaan ni, iman, baiman, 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 buat semuaan sini. Ini iman Sayyidina Abu Bakar, niscaya berat iman Sayyidina Abu Bakar. Nih, kekuatannya Sayyidina Abu Bakar tu Nabi madahi. Berapa miliar manusia nih? Berapa juta? Kalau kita ada 200 berapa? 50 juta lah. Kita aja hanyar. Nah, berapa miliar manusia? Timbang imannya. Abu Bakar surangan aja iman sidin, berat sidin, kuat sidin imannya. Nah, itu. Kalau iman kita ini disebutkan dalam kitab itu, al-imanu yazid wa yanqus. Iman kita itu bertambah dan berkurang. Itu iman kita. Terkadang iman kita ni bertambah, oh, rajin sembahyang, rajin mengaji, rajin bilang kada kaanuan. Itu bertambah imannya. Imbah tu, imbah nu kita, iman kita yanqus, bakurang. Lah bakurang lalu pangulir ai. Datang ke masjid koler, sembahyang koler, mengaji koler. Yazid wa yanqus. Kalau nya bertambah terus, itu adalah iman para nabi. Itu bertambah terus imannya, kada berkurang-kurang. Kalau nya bertambah kada, berkurang kada, iman malaikat. Berkurang kadanya, bertambah kada. Itu pang nya imannya. Kalau manusia, nah, para iman para nabi, para rasul itu bertambah-tambah terus imannya. Kalau kita, nah ya, imbah nu rajin, imbah nu pangoler, imbah nu pina nahap hati, imbah nu pina rami jua. Nah, rami, kada ingat lawan Allah. Kalau nya para iman para sahabat itu kaya itu. Sehingga tatkala orang ngarannya ini basadakah sagan perang sabilillah, maka Sayyidina Abu Bakar menyerahkan semua hartanya. Ujar Nabi, "Ya Abu Bakar, apalagi ikam tinggal sagan bini anak?" Ujar Abu Bakar, "Nang kutinggal itu Allah dan Rasulnya." Habis, semuaan diberiakan. Apalagi? Nah, itu hanya Allah dan Rasulnya. Ini adalah makamnya Abu Bakar, ini adalah makam fana. Kadada lagi. Fana itu artinya, ya lo, dunia yang fana ini artinya kadada berasa lagi hidup, kadada berasa apa-apa lagi. Allah dan Rasulnya aja yang ada. Yang lain tuh kadada, makamnya makam fana ngarannya. Habis. Dan kita jangan menuruti, memberiakan sampai habis. Itu makam kita belum lagi situ. Makamnya, kalau makam Abu Bakar pas saja, kalau makam kita habis diberiakan semua nang kada sing duitan lagi. Nah, tahu lah. Makan apa kita hari ini nih? Kalau makan, tukar baras habis duit, tukar minyak kada kawa. Pas kada makanan, amuk bini, amuk anak, makan aja. Lalu pusing kepala. Nah, itu lain makamnya kita. Itu adalah imannya Abu Bakar. Kalau inya iman, ya kita, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali jauh lawan kita. Jadi Sayyidina Ali itu kana panah di bahu sini. Handak caritakan urang, hadang dulu, jar Sayyidina Ali. Aku handak sumbahyang dulu. Lamunnya aku sudah sumbahyang kena, cabut ja lagi. Sumbahyang sidin. Imbah sumbahyang tu dicabut urang, kada marasa dicabut karena terlalu asyiknya dengan Tuhan, terlalu nyamannya beribadah lawan Tuhan, terlalu lezatnya beribadah lawan Tuhan, kada marasa panahnya dicabut. Nah, cobakan kita. Nyamuk aja mainggut sini ada dua ikung di batis. Nyamuk aja mainggut di batis sini aja. Jangan mulai manguit-nguitakan itu nah. Memburu nyamuk. Nyamuk aja dua, apalagi panah sini bisa takuciak. Ayo, aku sembahyang gin aja, sembahyang cabutakan aja. Sakali cabutakan, aduh aja. Sakitan. Nah, itu makamnya lain. Ini adalah makam sahabat. Imannya itu kada kawa dilawani lagi. Luar biasa imannya. Wattabi'in aktsaruhum a'malan, dan pengikutnya itu banyak beramal. Ini sahabat, imbah sahabat ini mengikuti sahabatnya. Nah, kalau sahabat ini mengikuti Nabi, ini sahabat. Kalau nya tabi'in, mengikuti sahabat. Kalau nya tabi'in, ada kita ini mengikuti nang orang mengikuti sahabat, mengikuti lagi kita. Ngarannya tabi'it tabi'in. Tabi'it tabi'in, orang yang mengikuti yang mengikuti. Nah, itu kita. Ada nang tabi'in ini orang mengikuti sahabat. Itu orang itu banyak beramal. Amalannya banyak. Kalau sahabat tadi imannya tuh kada kawa digoyang aja lagi. Perang nang kurma nang ada di mulut tuh takaluar, umpat perang bukah menyasahi lawan Nabi untuk ikut perang. Kada peduli kurma tadi dimakan tadi diandak karena kuat imannya. Kalau nya tahadangar orang perang, langsung aja lagi bukah. Hanyar kawin kah, tertinggal bini. Karena terlalu kuat imannya dengan Rasulullah, kada peduli lagi bini hanyar. Karena kuatnya. Itu salah para sahabat. Kalau nya para tabi'in itu beramal. Nang kaya Abu Hanifah, wudu sidin isya sampai subuh kada babatalan. Berarti orang kada baguringan. Kalau guring, tetap. Nah, kada baguringan malam tuh baamalan aja. Baamalan 100 rakaat, sembahyang, macam-macam amalannya kuat-kuat. Ada nang 40.000 berzikir. Kalau nya Guru Sekumpul itu sidin 40.000 sama berzikirnya. Itu makam orang kaya apa aja kada kawa dikisahkan. Banyak amalannya, amal-amalnya banyak. Ada nang sahabat apa tabi'in ini Sehari sehatam baca Quran. Sehatam sehari. Dan kita ni sejuz sehari, itu kan balum jua. Kada jua salambar, kada jua satangah lambar, kada jua saparapat lambar. Kaya itu barang. Kalaunya bubuhan tabi'in ini sehari sehatam, ada nang dua kali, malam sehatam, siang sehatam baca Quran. Amalannya tu kuat-kuat. Faqala sayyidi wa man ba'dahum aktsaru uluman. Nah, setelah tabi'in ini banyak amalnya, maka setelah tabi'in itu perbanyak ilmu, uluman, ilmu-ilmu. Nah, kaya kita banyaki ilmu. Banyaki menuntut ilmu, jar sidin. Wa man ba'dahum aktsaru jahlan. Lamunnya setelah itu urang kada banyak lagi menuntut ilmu, panguliran, imbah banyak menuntut ilmu itu, imbahnya itu ia jahil. Jahil. Meninggalan nang menuntut ilmu, nang pangulir-pangulir lagi timbulan nang orang nang jahil. Nang orang jahil ni kadada lagi nang alim di dalam situ, sidin tu aja lagi. Sidin tu kada mun alim, cuma aaliman. Nah, aaliman. Sehingga hukum-hukum itu jahil. Orang betakon lawan sidin, "Bolehlah guru ini ni?" "Boleh," sidin. "Bolehlah anu nikahnya kaya ini?" "Boleh aja," sidin. Boleh terus. Nah, ngarannya jahil. Nang tertinggal lagi jahil. Su'ila an-Nakha'i. Nah, jadi kena bertambah orang ni kan, pada akhirnya tu banyak nang jadi jahil. Jahil. Nang jahil ini banyak diikuti orang. Kenapa? Karena sidin penampilan harat pada orang nang alim. Pulang ganal, tasbih ganal, bajubah pulang tasbihnya. Saat ditakuni orang hukum, iih tarus, bulih tarus. Su'ila an-Nakha'i, ditanya orang ulama an-Nakha'i, hal kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yadhakun? Ditakuni orang, apakah sahabat-sahabat Rasulullah tu pernahlah tatawaan? Tatawaan kaya kita bakisahan. Qala na'am, ujar Nakha'i ni. Ih, sahabat-sahabat tu rami jua tatawaan nang kaya Nabi ni. Sahabat-sahabat sidin bisa bamakan makanan tawa. Wal imanu fi qulubihim mislul jabali rawasi. Dan iman pada di hati mereka itu seperti gunung-gunung nang tinggi. Kada kawa dilawan lagi gunung nang paling tinggi. Itu imannya. Jadinya tatawaan kah, tetap hatinya tu iman kepada Allah. Tetap hatinya itu hanya kepada Allah. Itu hati para sahabat. Jadinya tatawaan kah, apa kah, bajualan kah, kada apa-apa lagi hatinya tu. Sudah beres. Nang kaya Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah tu sidin bajualan kain, bajualan kain di pasar Tumas. Cuma sidin itu di pasar tu badiskusi, diskusi tentang hukum, tentang hukum. Nah, itu gawian sidin di pasar, bagawi jua bajualan kain. Tapi di dalam situ disempatakan sidin untuk berdiskusi. Tetap orang ingat aja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita tatawaan, nah, itu kada ingat lawan Tuhan. Lain imannya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, dari Sayyidina Aisyah, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata sidin, "Ja'al musyrikun," ujar sidin, datangan orang-orang musyrik, orang-orang nang syirik nih, orang kafir, ila Abi Bakrin, kepada Abu Bakar, abah sidin, radhiyallahu anhu, wa qalu, maka mereka berkata lawan Sayyidina Abu Bakar, Hal laka ila sahibika? Ikam itu Abu Bakar, umpatlah ikam lawan kawan ikam. Kawan ikam tu ya Nabi. Hai Abu Bakar, ikam umpatlah lawan Nabi semalam. Nang apa ngarannya? Nang Isra Mi'raj semalam. Yaz'umu annahu usriya bihi lailata ila Baitul Maqdis. Inya itu mengklaim bahwasanya sahabat ikam itu Isra satu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ikam umpat kah semalam? Mana Abu Bakar nih? Ditakuni urang. Nya urang musyrik, urang jahil nih kaya itu. Urang jahiliyah. Qala, ujar Abu Bakar, awa qala dzalika, apakah aku sampaikan, apakah aku padahi ikam? Qalu, na'am, iya bujur. Padahi kan, siapa? Bujur aja kah? Bahwasanya kawan ikam itu diisrakan satu malam ke Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ya ini Palestina. Di situ, menurut penelitian, bahwasanya di Baitul Maqdis itu tanah seluruh dunia ini nah, nang paling dekat dengan langit itu Baitul Maqdis. Baitul Maqdis itu ya Masjidil Aqsa. Di Masjid Aqsa, Baitul Maqdis, masjid yang disucikan ngarannya, Baitul Maqdis. Nah, diisrakan Nabi ke langit dari masjid itu. Bujur aja kah? Hai Abu Bakar. Faqala, ujar Abu Bakar, laqad sadaqa, inni la usaddiquhu bi ab'ada min dzalika. Dangarakan, ujar Abu Bakar. Sungguh dia itu benar. Kawanku tu bujur, yaitu Nabi. Sungguh bujuran nah inya tu bujur. Dan sesungguhnya aku membenarkan. Aku sesungguhnya, aku sungguh-sungguh membenarkannya. Dengan jauh, lebih jauh dari demikian itu, maka aku percaya. Ghuduwahu wa rawahahu. Falidzalika, maka dinamailah Abu Bakar itu As-Siddiq. Jadi urang inya imannya tu maksudnya kada nang kada dipertanyakan lagi. Seandainya Nabi, sahabatku itu jauh daripada itu, niscaya aku beriman, aku membenarkannya, ujar Abu Bakar. Apalagi itu aja. Anu nih, si musyrikin ini menggoyahakan iman Abu Bakar nih supaya terkecoh. Tapi sidin, ujar sidin, jauh daripada itu, aku percaya. Apalagi nang itu aja. Lalu digalarilah As-Siddiq. Qala Aliyun karramallahu wajhahu, ujar Sidina Ali nih, "Lau kusyifal ghitha'u mazdadtu yaqinan." Seandainya dibukakan penutup, seandainya dibukakan penutup nih, mazdadtu yaqinan, niscaya bertambah-tambah keyakinan. Ruwiya annahu ja'a rajulun min Arabi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan bahwa datang seorang Arab ini kepada Nabi, fa amana bihi wattaba'ahu, maka inya beriman lawan Nabi dan mengikutinya. Wa qala, "Uhajiru ma'aka." Jadi ujar orang Arab ini, ujar laki-laki ini, "Ulun umpat pian." Falamma kanat ghazwatu Khaybar ghanimallahu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an. Manakala perang Khaybar, urang nang beiman lawan Nabi ini umpat perang. Lalu Nabi ini berbagi harta ganimah, berbagi. Lalu Nabi faqasamahu wa qasama lil Arab. Lalu Nabi membagi-bagi harta ganimah tadi. Fa'ata ashabahu ma qasamahu. Lalu Nabi berbagi seperti itu. Wa kana yar'a dhahrahum. Falamma jaa dafa'ahu ilaihi. Lalu nang laki-laki tadi, inya dapat jua, lalu diberiakannya pulang kepada nang orang tantara-tantara nang lain tadi. وقال ما هذا؟ Lalu inya batakun, apa ini? Dapat nih laki-laki tadi nang inya baiman tadi. Ujar sahabatnya, ini bagian ikam nang Nabi mambari lawan ikam. فأخذه فجاء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Lalu inya maambil harta ganimah tadi, lalu datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa ini ya Rasulullah?" Harta nih, harta, dapat harta. Ujar Nabi, قال قسم قسمته لك. Itu bagian ikam, karena ikam umpat perang, maka itu hartanya, harta perang. قال ما علي هذا أتبعتك. Ujar nang laki-laki, "Ya Rasulullah, bukan ini nang aku handak ikut lawan pian tu, bukan handak dapat harta ganimah ni, bukan. ولكن اتبعتك على أن أرمي هاهنا." Bahwasanya ulun ini handak mengikuti pian itu semata-mata ulun ini mengikuti pian, apa jar pian ini. ثم نهضوا إلى قتال العدو. Kemudian sidin umpat perang lagi sehingga sidin terbunuh. فأتي به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Maka Nabi mendatangi lawan laki-laki yang terbunuh tadi. وهو مقتول إلى النبي, dan dia itu terbunuh perang. فقال هو هو. Nah, jar Nabi, dia. Nah, ini orangnya. Ini dia. قالوا نعم. Jadi jar sahabat, inggih, ini orangnya. قال صدق الله وصدقه. Maka benar Allah dan benar dia ini. فكفنه النبي صلى الله عليه وسلم في جبته, dan Nabi mangapanakan lawan jubah sidin. Jubah sidin, sidin pacul, kemudian dibungkusakan lawan nang laki-laki tadi, nang umpat perang tadi. ثم قدمه فصلى عليه, kemudian Nabi maju dan Nabi menyembahyangkan. وكان من دعائه له, lalu Nabi mendoakan, اللهم هذا, ujar Nabi, اللهم, ya Allah, ini عبدك, ini hamba Engkau, خرج مهاجرا في سبيلك, inya keluar untuk berhijrah kepada jalan Engkau. فقتل شهيدا, maka dia ini terbunuh dalam keadaan syahid. وأنا عليه شهيد, dan aku sendiri yang menyaksikannya, jar Nabi, bahwasanya inya ini adalah syahid. حكي أن والدي معروف الكرخي كانا من النصارى. Ma'ruf Karhi ini, abah sidin ini kedua-duanya daripada orang Nasrani. Yusuf Al-Qarni, Ma'ruf Al-Karhi ini. وكان معلم النصارى يقول لمعروف ثالث ثلاثة، ثالث ثلاثة. Lalu si Ma'ruf Al-Karhi ini belajar lawan orang Nasrani tentang ketuhanan, lalu inya berkata bahwasanya ada tiga, nang tiga, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Kenapa jadi demikian? Karena di dalam Al-Quran itu dikisahkan, tatkala Siti Maryam itu bakhaluat, Allah menyuruh malaikat untuk, apa ngarannya, menjadikan Siti Maryam itu betiana. Allah yang menyuruh, karena membuktikan Allah itu bahwasanya kadada laki-laki pun Allah bisa aja, apa ngarannya, mahamilakan orang bukan gara-gara laki-laki. Nah, lalu takajut Siti Maryam, sudah ada seorang berupa malaikat nih, laki-laki bepadah jua inya, "إني رسول الله," bahwasanya aku ini utusan Allah, nah, menyuruh ikam itu, "إني وهب لك غلاما," untuk memberi kepada ikam tuh anak laki-laki. Takajut Siti Maryam, "أعوذ بالله منك ما كنت بغيا." Jar, aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kejahatan engkau, dan aku bukan daripada orang yang pelacur, jar Siti Maryam. Ujar malaikat, aku disuruh Allah untuk supaya menjadikan ikam itu betiana, hamil. Nah, nang itulah nang diklaim bahwasanya Siti Maryam itu anak Allah. Dan Maryam itu adalah Tuhan Ibu. Kenapa? Karena Allah nang mahamili apa? Mahamili Maryam. Keyakinannya nih lah. Lalu batianan Maryam, maka lahir Nabi Isa. Nabi Isa itu anak Allah. Karena Allah nang membikin Maryam hamil, maka anaknya itu anak Allah. Nah, jadi tiga. Allah, anak Allah, lawan Tuhan Ibu, tiga. Lalu Ma'ruf Al-Karhidi yaqul Ma'rufun bal huwal ahad, ahadus samad. Bab Tuhan itu satu, Allah, samad, Allah tempat meminta. Kenapa jadi tiga? Lalu fayadribuhu al-muallimu, lalu memukulnya oleh si gurunya tadi. Tampar sidin ai Ma'ruf Al-Karhi nih. Artinya harat pada keguruan nih menjawab. Tuhan itu satu, jar Ma'ruf Al-Karhi, ini lagi halus nih. Faharaba yauman, lalu lari Ma'ruf Al-Karhi tadi, lari dari gurunya. Faqala waliduhu, lalu lawas mencari kada dapat-dapat orang tuanya nih Ma'ruf Al-Karhi ini, orang tua Ma'ruf Al-Karhi rindu lawan anak. Lalu berkata, "Lau jaa Ma'rufun fa alayya ayyi dinin wajadnahu tabi'nahu." Ujar orang tuanya, lamunnya Ma'ruf Karhi itu nya datang, maka aku mau ikuti agamanya, apapun agamanya aku umpat. Faja'a ala dinil Islam, fa aslama. Maka Ma'ruf Al-Karhi ini datang dengan membawa agama Islam. Lalu orang tuanya umpat, maka orang tuanya ini orang Nasrani. Orang Karhi ini pintar. Kalau orang nang pintar, inya berpikir. Kalau berpikir, maka inya pasti titik temunya itu agama Islam inilah nang benar. Nah, titik temu orang nang pintar itu, penelitian-penelitiannya, pemikiran-pemikirannya yang hebat, maka titik temu puncaknya itu, maka agama Islam nang bujur. Kalau kita melihat debat urang di YouTube itu, nah, nang bakas urang nang pendeta berdebat inya, niscaya inya tahu semua nang di dalam pelajarannya itu. Maka inya akan kuat imannya. Jadi, jujur Habib, di pas orang nang berislam di Yaman itu, di Tarim itu, banyak orang Amerika, orang Eropa, orang Swedia, banyak nang beriman, nang sekolah di Hadramaut. Kenapa? Orangnya ini pintar-pintar, sehingga imannya itu kada kawa digoyah lagi, jauh kuat inya imannya. Kalau kita dibanding nilai-nilai nih, jauh kuat inya mengamalkan Islam itu daripada kita. Kalau kita ini kan berimannya itu karena orang tua kita, sekitar kita ini beriman. Kalau inya itu hasil pemikirannya surang, hasil penelitiannya surang, dapat inya, lalu inya kada goyah lagi. Seandainya inya nih, seluruh dunia ini kafir, niscaya inya kada kafir. Saya aku kada kafir, kada diragukan lagi. Karena imannya itu inya hasil penelitiannya surang. Jadi inya imannya tuh luar biasa. Kada goyah lagi inya. Itu iman bubuhan apa? Bubuhan Amerika, bubuhan Eropa, bubuhan itu. Jadi imannya itu karena inya jua. Kalau kita nih beriman, orang tua kita, kai kita, nini kita, lalu kita beriman jua. Alhamdulillah jua, ya Allah. Jaa ba'du man aslama minan nasara ila ba'dil habaib. Faraghabul habiba fi sabati ala dinil Islam. Ini kisahnya nih, nah. Bi zikril ayati wal ahadis, ada orang Nasrani beriman, lalu Habib nih sidin melajari nah, Melajari agama, melajari sembahyang, melajari macam-macam, ayat-ayat, hadis-hadis, supaya apa? Li'alla yarji'a ala dinin nasara, supaya jangan lagi inya bebulik kepada iman Nasrani. Faqala, maka berkata, faqala, berkata si Nasrani tadi, "Inni aslamtu an basiratin wa yaqinin." Aku beriman itu karena penglihatanku dan pemikiranku nang aku yakin banar bahwa Islam itu bujur sudah. Karena aku sudah mengaji, juga, Pak, membandingkan itu sudah agama-agama yang lain, sehingga aku lihati agak penelitiannya, oh, agama Islam yang bujur. Jadi kada ada lagi. Wa qad bahastu anil milali kulliha. Unduh aku sudah membahas seluruh agama-agama nang seluruhnya sudah aku teliti. Jadi kada ragu, wallahi law kafara, nah ini, demi Allah, seandainya kafir seluruh ahli bumi ini, ma kafartu, niscaya aku tidak akan kafir. Nah itu, aku kuatnya imannya. Qala Sayyidina Abu Bakar Al-Adani, berkata Abu Bakar Al-Adani, "Lau ja'ani abuya Abdullah bin Abu Bakar Asy-Syaikh As'ad bin Ali wa qalu li ukhruj an aqidati ahli sunnah ma ba'uti'u." Keluarlah kamu daripada akidah ahli sunnah, ujar sidin, ma ba'uti'uhum, tidak akan aku mengikutinya. Disuruh urang nih supaya keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Nang menyuruh tu kada segampang urang. Yajibu 'alal insani tajdidul iman. Wajib atas manusia itu memperbarui iman. Wa yahsulu dzalika bitafakkuri wa tadabburi bil qiraati wal huduri majlis ilmi. Jadi jar Habib nih, wajib atas orang nang manusia untuk memperbarui iman. Dan hasilnya jadi demikian itu untuk berpikir, tafakur, dan tadabbur. Jadi berpikir tentang Allah, ngarannya baru-baru iman kaya itu sidin. Pada membaca dan hadir di majlis ilmu, nah itu memperbarui iman. Memperbarui iman, jadi bahasa kita tuh mences iman pulang. Jadi kita bisa baterai lama, dices pulang supaya kuat baterainya. Lawan apa mences? Dengan hadir ke majelis ilmu. Nah, itu. Lamunnya baterai kada dices-ces, ya itu kaina habis baterainya. Lamunnya habis baterainya, kada kawa lagi loading, kada kawa lagi menelepon. Bidzalika yazidul imanu syai'an fa syai'an. Maka jar sidin, iman itu bertambah tinggal dikitan, sedikit demi sedikit. Hatta ya, hatta yubayyidha fayahsulu lahul yaqinu fala yaghurru syaitan. Sehingga bertambah-tambah tadi ilmu, sehingga putih, sehingga tidak bisa lagi ditipu oleh setan. Jadi kita menuntut ilmu tuh ya minimal lah seminggu sekali. Nah, kaya kita nih, nah. Seminggu sekali hadir untuk mences iman kita, supaya iman kita tuh kada goyah lagi diganggu oleh setan. Nah, kaya apa aja lagi setan manui, kada kawa, karena sudah ada kita beriman. Mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu, mendengar ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada kita kekuatan iman sehingga kita meninggal dalam keadaan iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.